Ur ttcawar ara yemma-k neɣ baba-k ma yella tesɛiḍ un projet tebɣiḍ ad txedmeḍ, neɣ ma yella tesɛiḍ une décision importante tebɣiḍ ad teṭṭfeḍ. Amelyar n tugdiwin i izemren ad sen-d-yasen di lbal-nsen imaren ma sen-tiniḍ bɣiɣ ad xedmeɣ tel ou tel changement, neɣ tel ou tel projet. Donc, d acu ara bɣun ad xedmen? Ad bɣun ad sseḥbibren fell-ak, i wakken ad sseḥbibren fell-ak, ad k-d-inin xaṭi, ur xeddem ara le projet-agi-ni, xaṭi, ṛṛay-ik ur yelha ara, xaṭi, le projet-agi-ni ad k-yawi ar wasif, et cetera, et cetera. I tugdiwin-agi yakk, ma yella ur tfaqeḍ ara, beɛd uɣalent ar ɣur-k keččini, u ad tuɣaleḍ ad tetbeɛeḍ ṛṛay-nsen, xas ulamma d ṛṛay-ik i yelhan. Donc, peu importe win i tebɣiḍ ad tciwreḍ, d imawlan-ik neɣ d wiyaḍ nniḍen, mačči d aciwer ur ilaq ara ad tciwreḍ, mačči ur ilaq ara ad sen-tesleḍ neɣ ad tḍeggreḍ akk ayen ad k-d-inin, mais mi ara sen-tesleḍ, ilaq ad tizmireḍ neɣ ad tissineḍ ad tferneḍ gar wayen i k-ilaqen d win ur k-nlaq ara. Ilaq ad tizmireḍ ad txedmeḍ lxilaf gar les conseils i yellan émotionnels d wid yellan rationnels. Et la décision finale d keččini i ilaq ad teṭṭfeḍ.